Հայերէնով։ Այ, ես քեզի շատ կարեւոր տեղեկութիւն մը պիտի տամ։ Հաւանաբար դուն գիտես արդէն։ Մենք ունինք միմիայն մշակոյթ։ Բրավո։ Ատկէ դուրս բան մըն ալ չունինք։ Ոչ հարստութիւն ունինք, ոչ հող ունինք, հող մըն է, որ ջուր չունի, ծով չունի եւ շրջապատուած ենք թշնամիներով։ Բացի Պարսկաստանէ, եւ ան ալ հիմա շատ լուրջ կացութեան մէջ է։ Ուրեմն մենք պէտք է ձեւը գտնանք ճիշդ հրեաներուն պէս։ Անոնք անվերջ կը խօսին իրենց ունեցածներուն, իրենց հարստութիւններուն մասին։ Ըլլայ ատիկա մտային հարստութիւն, հոգեկան հարստութիւն կամ արժէքի հարստութիւն։ Մենք դժբախտաբար, նայէ, Վարդան, երբ որ թշնամի մը կայ, բոլոր հրեաները, ինչ որ ըլլան, կը միանան եւ մէկ, they have a single front։ Իսկ մենք, երբ որ երկու հոգի ենք, հինգ տարբեր գաղափար ունին։ Ատիկա մեզի համար շատ խոշոր պակասութիւն մըն է եւ մենք նախանձի հարց մը ունինք։ Մենք իրարմէ կը նախանձինք, Ճանիկս, կ'ուզես ընդունէ, կ'ուզես մընդունիր, կը նախանձինք, մենք ունինք աս պատմութիւն, մեր ազգային նկարագիրն է եւ ատիկա պատճառ կը հանդիսանայ, որ մենք չյառաջանանք, չներկայացնենք մեր մշակոյթը, մեր գիտութիւնը, մեր հարստութիւնը եւ ասանկ զաւալլը մէկերը կը մնանք։ Կրնայ ըլլալ ճիշդ ես եւ շատերը պիտի համաձայնին խօսքերուդ, բայց երբ մէկը կը նախանձութեան մատնուած է կամ հպարտութեան մատնուած է, հարցը այն է, որ չես կարծեր սերունդ մըն է, որ առողջ չէ մեծցած, սերունդ մը ունինք, որ շուարած վիճակի մէջ մեծցած է, ըլլայ Լիբանան, ըլլայ Պոլիս, ըլլայ ուր որ ըլլայ, շուարած է, եւ պէտք է հաւատանք, որ այդ վիճակը պիտի բարելաւուի նոր սերունդով։ Ես այդպէս կը հաւատամ։ Երբ որ ես երեք սերունդներ աչքի առջեւ ունիմ միշտ։ Այո։ Երիտասարդ սերունդը մինչեւ 40 տարեկան, 40-էն 65 տարեկան միջին տարիքը, 65-էն վեր ծերերը։ Այնպէս որ այդ ծերերը դժբախտաբար աս եղեռնի հարցը միշտ իրենց մտքին մէջ ունին եւ ձեւով մը կը թունաւորեն նաեւ երիտասարդները։ Երիտասարդները։ Պատմութիւն մըն է, որ կ'ընթանայ կոր, եւ չի մոռնանք, վերջին 100 տարուայ պատմութիւն չունի ժողովուրդը։ Չի մոռնանք, որ 600 տարի աւելի թուրքերու ձեռքի տակ մեծցած ենք, ապրած ենք։ Ուրեմն ատ ալ ձեւով մեզի ազդած է, 600 տարի, 100 տարի չէ, վեց անգամն է։ Այսօր եթէ Պոլիս երթաս, ամենախոշոր Տոլմաբահչէի պալատը, չեմ գիտեր ինչ մզկիթը, հայեր շինած են ամբողջ։ Գիտենք, այո, այո, այո։ Սակայն ասիկա պէտք է խօսինք, բացատրենք, հասկցնենք երիտասարդ սերունդին, որպէսզի գիտնան, որ աշխարհի կարեւորագոյն երկիրներէն, երկիրներէն չէ, քաղաքներէն մէկուն գլխաւոր ճարտարապետը մենք հայերս ենք։ Այո, ճիշդ է, Շահան, կէտ մը կայ, որ ես ալ, դուն ալ եւ պատրիարքն ալ եւ մեր գաղութի մէջ անձերը չենք արտայայտուիր։ Այդ կէտը, որ այս շաբաթ պատահեցաւ, այս օրերս կը պատահի Հայաստանի մէջ։ Շատ լաւ գիտենք քաղաքական վիճակը, լարուած վիճակ մըն է պետութիւնը եկեղեցիին հանդէպ։ Սակայն յունիս 20-ին, երբ Փաշինեանը Պոլիս էր, պէտք էր եկեղեցիին դռները գո՞ց պահէին։ Ատ է հարցումս։ Չեմ ըսեր ճիշդ է, սխալ է, հարցում մը կու տամ կոր։ Դժուար պատասխան է։ Այսինքն, թերեւս Ատիկա մի քիչ ծանր հարուած մըն էր, եւ ձեւով մը ես կարծեմ աւելի լաւ կ'ըլլար, աւելի վիճակ կը մեղմացնէինք, եթէ ընդունուէր վարչապետը եկեղեցիի մէջ։ Եւ գիտենք տեղեկութիւններ, կը կարդանք տեղեկութիւնները։ Սակայն, Վարդան, ես այնպէս կ'ենթադրեմ, որ հիմա սա վայրկեանիս թէ կը խորհիմ, թէ կը խօսիմ կոր։ Այո, այո։ Ինքը չէր ուզած, որ եկեղեցիներու հետ կապ ունենայ, որովհետեւ ինքը այն հաւատքը ունի, կը կարծեմ, որ state and religion are two separate things and they cannot be։ Սակայն հայկականութեան մէջը այդ երկուքը միացած են։ Այսինքն, ես հաւատացեալ մէկը չեմ, սակայն ես եկեղեցւոյ կարեւորութեան շատ կը հաւատամ։ Եկեղեցի չեմ երթար ես, սակայն եկեղեցւոյ հանդէպ խոշոր յարգանք ունիմ։ Ինքը այդ յարգանքը չունի Փաշինեանը։ Ճիշդ ես, բայց ինքն ալ վարչապետ է եւ իբրեւ Պոլսոյ գլխաւոր ուժը պատրիարքարանը, երբ որ պոյքոթ կ'ընէ եւ չի մասնակցիր վարչապետի ներկայութեան, ատ ալ ձեւով մը ճիշդ չէ։ Այսինքն երկու կողմէն սխալներ կը գործուին կոր, այո, եւ պէտք է հասկնանք, որ այդ սխալները կը հասնի մեր գաղութի մէջ եւ միայն ու միայն բաժանումներ կը պատճառեն գաղութի մէջ։ Երբեմն ընտանիքի մէջ բաժանումներ կայ, ալ ուր մնաց կազմակերպութիւններու միջեւ, ես այս կը հաւատամ, դուն այդ կը հաւատաս, եւ մենք անձամբ կը բաժնուինք որ աւելի եւ աւելի ամէն օր։ Այդ բաժանում պէտք չէ ըլլայ։ Մենք պէտք է ձեւ մը գտնանք, ոճ մը գտնանք, որպէսզի միանանք, միախօս ըլլանք, մէկ գաղափար արտայայտենք։ Մենք մեր մէջ կրնանք խօսիլ եղած տարբերութիւններուն մասին։ Շատ կարեւոր է վիճաբանիլը, շատ կարեւոր, որպէսզի վերջնական գաղափարի մը հասնիս։ Բրավո։ Սակայն երբ որ դուրսէն մարդիկ կան, այն ատենը մէկ ձայնով պէտք է խօսինք։ Well, չեմ գիտեր որքան կը հետեւիս միջազգային լուրերու, այսօր Euronews-ի եւ BBC-ի գլխաւոր էջի վրայ, երբ որ տեսնաս ինչ գրուած էր, եթէ տեսար, չես կրնար յիշել ալ նոյնիսկ, բառեր չկան արտայայտուելու այդ ուղղութեամբ։ Այնպէս որ Այսինքն, անհաւատալի է կացութիւնը։ Կ'ուսամ այս խօսքերը կը հասնի տեղ մը եւ հանդարտութեամբ եւ ինչու չէ խօսակցութեամբ, communication-ի միջոցաւ հանդարտի եւ միութիւն ստեղծուի։ Շատ ցաւալի է կացութիւնը։ Հիմա խօսք մը, Շահան, աւելի ոգեւորիչ խօսք մը, փակում։ Ինչ ասեմ, ոգեւորիչ, ոգեւորիչ ժամանակ մը չենք ապրիր, Կոչանիկս։ Աշխարհի կացութիւնը, ներողութիւն, բացատրութեանս, քամքաք է։ Ասիկա էդիթ պէտք է ըլլայ։ Բայց ուրիշ ձեւով չես կրնար արտայայտուիլ։ Այսինքն, Պարսկաստանի կացութիւնը, Գազայի կացութիւնը, Իսրայէլը, Ամերիկան, Ռուսիան, Ուքրանիան, ինչ կ'ըլլանք կոր, ջանըմ, կօգտէ այլեւս։ Այսինքն, ասիկա դրամ շահելու համար ամբողջ կը պատերազմին, որպէսզի աւելի շատ դրամ շահին։ Ատ է նպատակ, չեմ հասկնար կոր։ Չեմ հասկնար կոր։ Շահան, շնորհակալ ենք կատարած աշխատանքիդ, բարի օր կը մաղթենք, նորանոր յաջողութիւններ։ Շատ շնորհակալութիւն, Ջանիկս։ Կը տեսնուինք։